Aku bikin tato ini karena aku suka burung. Hah? Gimana? Kamu Suka kenapa ada burung ini di sebelah pusar ini? Iya, Dia katanya Burung suka pipit burung. itu ya? burung walet ini biar biar banyak duitnya. Katanya. Oh ya. Tatonya cuma satu. Ini sakit Pale, burungnya bikin sakit ini. Bagaimana konsepnya? Oh, tatonya pasti Tato tato. burung maksudnya. Oh. Aduh. Kalau nggak mau cukur enggak. Udah, cukur udah dia. Oh iya Ini udah. nggak ya. mau dan